radhiyallahu taala anhum nashu ba'dihim ba'dha, menasehati sebahagian mereka itu akan sebahagian yang lain. Ini juga akhlak yang sekarang jarang kita dapatkan, saling menasehati. Karena agama ad-dinun nasihah, agama itu nasihat, saling menasehati. Orangnya orang udip kan na perman spa, na perman sapu. Nanti pu yang kejadian ba orang, oh mana urusan? Kan ada long. Ana lunduri, kan warih dong. Na urusan. Penting selamat ro. Gok nak mau tahu dah. Padahal dalam agama hanjit menan saling menasihati dah yo. Tahu tetangga kan salah jalan dan nasihat. Nasihat yang benar kan di depan umum. Itulah kau ramai kan nasihat yang benar pun melegau ke nasihat yang benar tajak urmo. Talake dua merempak, pek mata. Tak pegah. Sang leweknya galan nak beri kam lain becut. Nasihat kan yang bengeh orang Tapi yang kau ramai bawa orang gupi, jom mimbar, orang Jumaat tak tembak je orang melanggaho. Tak sebut nan-nan ilam kan, bukan ajak dia Jumaat je. Yang kena nasihat yang betul, yang nasihat betul je, hanggabi menasihati orang di depan khalayak ramai kerana membuat orang lain malah. Jadi menasihati sebahagian mereka itu salafus saleh akan sebahagian yang lain, maka adalah orang dewasa la yatakaddar min nushis saghir lahu. Takaddar yang keruh, mana keruh no, han keruh hati, han bengeh, han jengkel lah, bahasa lain jengkel. Maka adalah orang dewasa itu tidak merasa jengkel daripada dinasihati oleh anak kecil. Junior menasihati senior, han jengkel. You know kemengeh, awal lu maju pisang, baik kapegah-pegah orang kepu. Yang berarti dia nasihat betul. Ni orang zaman orang senior dinasihati oleh junior biasa. Karena memang agamanya untuk saling menasihati, tidak merasa jengkel, tidak merasa marah. Maka adalah orang dewasa tidak merasa jengkel daripada dinasihati oleh junior atau orang kecil baginya. Wabil akas dan sebaliknya, orang layak nasihati orang muda nasihati orang layak, saling menasihati. Wa hadza bi khilafi ma alaihi ahlur ra'unat al-yaum. Ini tidak jengkel orang dewasa dinasihati orang muda dan sebaliknya, itu kebalikan apa yang terjadi pada orang-orang pandir pada hari ini. Raunatnya orang bangai, orang pandir. Nyoba orang yang pandir orangnya bengehan, menyo orang hana selevel ngedanyo yak nasihati dah ditanya. Nya kepegah lek Syekh Abdul Wahab Syarani katanya udik abad ke-8. Nah, kejadian masa agaknya waqad nasahtu ana maratan syaikhan min masyaikhi hadzal zaman. Pernah lu nasihati siga tu. Siro syekh, siro gure dari gure-gure ini zaman. Fahajarani maka gecungom ro kelung sampai mati. Hajarani yang gecuekin ya. Hang tim berhaba, hang tim senyum mana tegur siapa yakun hajrun. Hajrun ni bahasa Aceh cungom, mana cungomnya mati mencuekin, tidak mau bertegur sapa, tidak senyum teh. Ketemu di jalan yakun hajrun. Dalam hadis menyertanya bersikap hajrun kepada saudara lebih 3 hari yang dosa. Jadi bawah hari kebolehkan. Kecuali yang orang Syiah, yang termasuk salah satu indikator durhaka. Tengah orang Syiah hana tegur sapa melumpat berjalan gepekim handakim yang menyanggur lain han dosa, hana lebih leuro, yang orang Syiah yang termasuk durhaka. Karena je dengan orang Syiah lebih ketat lam ni. Hatta yang han berdosa dengan orang lain, tapi dengan orang Syiah anggap dosa durhaka, kerana dosa durhaka anggap. Yang berpapasan berjalan dengan orang Syiah. Kagak klekson ke bekim, han tabalah. Ana mungkin tersinggung nayo ataupun kecewa dengan yang hana betruk keinginan nayo durhaka. Tapi berpapasan dengan orang lain yang kan orang Syiah, klekson hana dakim, hana dosa dah. Cuman kurang indah kan hana. Tapi yo katuk leuro hana mupu alasan peukeun hana bertegur sapa nyan baru dosa. Nah, wa kana Anas bin Malik, dan adalah Anas bin Malik radhiyallahu an yaqul berkata, ma min syai'in ahabba ila Allah min syab yansihu syaikhan wa syekh yansihu syabban. Tidak pada sesuatu yang Allah cintai melainkan seorang pemuda yang menasihati orang tua dan orang tua yang menasihati pemuda. Yang adalah perkara yang paling Allah suka, paling Allah cintai. Tanya muda dan nasihat orang tua baik bengeh ke, baik jengkel. Orang tua nasihat yang ubud wajar, sebab tanya mentang
mudah-mudahan saling menasihati. Abidzalika, karena itu sara asyab at-taib habiballah, pemuda yang telah benar-benar bertaubat bisa menjadi kekasih Allah. Waqala, dan berkata Nabi SAW, usikum bisyabab khairan, aku mewasiat kepada kalian, mengingatkan kalian dengan pemuda akan kebaikan. Nah, kebaikan yang saling diingatkan oleh Rasulullah bak pemuda, karena mereka itu orang-orang muda, arakku afidatan, lebih lembut hati, afidah hati. Kenapa Rasulullah mengklaim bahawa pemuda itu lebih lembut hati ketimbang orang tua? Innallah arsalani syahidan mubasyira wa nadhira. Allah ngutus lun sebagai syahidan, yang menjadi saksi atas kebesaran Allah, mubasyiran membawa kabar gembira, wa nadhiran membawa kabar takut. Maka yang duduk bersama lun, kata Rasul, orang-orang muda. Wa khalafani syuyuh, dan menentang akan lun oleh orang-orang tua. Dia Abu Lahab, Abu Jahal, orang tua dia. Yang mengenal Nabi seperti Sayyidina Ali, Ibnu Mas'ud, orang buat-buat orang yang minta buat-buat. Berarti ke Nabi yang pengen-pengen lun, lun angkat oleh Allah je ke Rasul, berarti orang muda dan pengen. Orang muda dan lembut hati. Yang tua-tua nah berarti pembangkang tu. Ya Abu Jahal, Abu Lahab, berarti Abu Lail lah yang tu. Yang kau orang tua di mana? Maka wahai Nabi, orang tuanya, orang mudanya lebih lembut hati. Kaji tak kalan orang tua mereka lingku mu peluh anak perubahan yang macam boleh li. Ya kan? Taratam nah. Malah je ke pengganggu lah kampung. Lah kampung ada BO salah na masalah baca gaknya dukang buat kacau. Jika yo reaksi yang kangkan, kalau semua kun yo na bubiang na go. Le kadang-kadang je ke masalah dalam masyarakat. Karena keker hati kan. Punya orang muda-muda yang mudah untuk terlalu nakkan hati. Wa ansyadu fi dzalika, nak menyanyi li sira pensyair pada tentang demikian meno, innal ghusuna idza la yantaha i'tadalat wa layalina idza la yantaha idza la yantahu al khashab. Artinya sesungguhnya dahan, ranting atau dahan, apabila kamu bersikap lembut, tak pelinut, pelinut kan baca, bersikap lembut terhadap ranting, niscaya dia akan lurus. Ranting kacekok, taurut baca-baca lurus lah, nampak je lembut. Walayalina, dan tidak akan lunak apabila kamu lunakkan kayu. Kaya yang metawit patah. Haitim lembut je. So kaya kacekok, yang metawit dan berdepat patah. Tapi menyo ranting mentang muda, yang dia taurut baca-baca tepat lam ni. Yang maksud daripada inan hati menyo urang katuha kerana lebih kera daripada hati urang mentang muda. Ken Anas, dan adalah pemuda di atas masa Rasulullah SAW, la ta'abadun illa qalila, adalah pemuda di atas masa Rasulullah tidak beribadat mereka itu kecuali sedikit. Menduduk Rasul tim buat ibadat yang mana hana ibadat ini kan semua berhala. Hai tim buat ibadat sunat. Yang galak dia mesti orang tuha, yang pun masa Rasulullah minum pi menan. Orang muda galak warung. Jadi masa Rasulullah pegah orang mudanya la ta'abadun illa qalila, hana yang dia ke ahli ibadat jadi sedikit. Tak kala wafat Rasulullah, zadu fil ibadat, mereka bertambah dalam ibadat. Jangan sebuah hal yang perubahan signifikan. Kok oteh hana Rasulullah? Kamu tambah ibadat. Ya oteh di Rasul? Lepas alasan, waqalu, mereka beralasan, inna kunna fi amanin min nuzulil azab bina fi hayati Rasulillah. Kamunya merasa aman daripada turun azab Allah dengan kamu teudi Rasul. Teudi Rasul kan hana mungkin Allah agak berturun azab kan kena ke Rasul tu. Jadi orangnya merasa aman, naupu aman. Tanya hantu nazir pada kurung-kurung ibadat baca napu. Alama mata tak kala wafat Rasulullah, dhahaba dzalikal aman, kagak ada amannya, maka ji karat-karat ibadat. Kaya kan tu. Hayu je alasan. Nah, adalah Ahmad bin Harab berkata, yang bagi li rajul ayyartadi anil lahwi wal ma'asi. Sepatutnya bagi seseorang bahawa yartadi yang bahasa tanya terhalang. Patutnya bagi seseorang bahawa terhalang ia daripada kesia-siaan dan maksiat apabila umur telah mencapai 40 tahun. Yang umur katuk 40 tahun, yang usaha rot untuk
menghalangi diri daripada melakukan perbuatan lahun. Lahunnya kan mesti alat musik. Lahunnya makna roy alatul lahwi. Orang terjemah kebanyakan makna alatul lahwi alat musik. Tapi maksud alatul lahwi alat yang bisa membuat tanya ilha. Yalhu, ilhanya mana ji? Lalu. Termasuk alatul lahwi HP, termasuk alatul lahwi TV, yang orang yang suka gaduh lalu nonton sinetron. Termasuk ahlul lahwi kartu, yang orang galak main kartu. Termasuk alatul lahwi batai, yang orang galak main batai. Jadi alatul lahwinya apapun sarana media yang melalaikannya kan lahwi. Tanya punya katru umur puluh gayu halangi draw tu daripada lahwi dan maksiat. Yang maksiat adalah dosa, yang lahwi kalau tidak dosa, tapi membuang-buang waktu terbuang-buang percuma, ana manfaat. Punya umur katru puluh. Sebablah hadis Nabi, idza man balagha umuruhu arba'ina sanatan walam yaghlib khairuhu ala syarrih falyatajahad ilan nar. Orang yang umur katru puluh tahun sementara belum mendominasi kebaikan ketimbang kejahatan, maka siap-siap menuju ke neraka. Karena umur 40 tahunnya umur di persimpangan jalan. Kita sendiri yang menentukan mau jalan kanan atau jalan kiri. Yang umur mentang di bawah 40 tahun, homlah mentang muda pilih layang. Walau kematiannya pun tidak menunggu ajal, tidak menunggu tuha katanya, tidak menunggu umur tanya. Tapi istilah ji mentang wajar, mentang muda. Tapi yang umur 40 waktu, yang kalau lebih le kebaikan. Walau haik sempurna kebaikan memandum, minimal bela persentase kebaikan ketimbang keburukan. Kaina berah dia kata umur 40 nya terhalang tanya dari lahwi dan maksiat. Wa idza tala asyib, apabila telah muncullah uban pada kepalanya, iaitu biok putih, ya. Wa idza hajja, dan apabila lagi telah naik haji ke Baitullah Haram. Wa idza tazawaja, dan apabila telah menikah. Yang put boh tempatnya, put boh kondisi seseorang kalau sudah memiliki 4 kondisi tersebut harus berhati-hati menjauh diri daripada hal-hal yang sia-sia dan maksiat. Kata umur 40, kai timah uban ba uleh, kali pernah haji dan kali menikah. Nakal-nakal orang kalau menikah macam wajar. Ini kalau nikah pun nakal. Kalau nikah belum nakal. Punya hawa rasa yang muda-muda kahwin lain dah. Main nakal-nakal terus. Kau punya lain ganjit agama. Hawa daun muda kata. Nikah pun cara nakal. Nakalnya yang bahasa Arab nakal pinah, dipinah-pinah. Okay. Jadi pekboh kondisi kan, pekboh kondisi jaga diri. Kata umur 40, pulau mereka mendapat mendung. Umur 40 bikana, bika putih kan, misal-misal janggut-janggut putih. Bila-bila getik ke putih, pulam dah karat-karat. Mandung ke putih. Ni jak wajib bikala. Mengkawin bikala, kalau heboh lah. Kapuk boh lah urina. Yang kalau lengkap tak nak, nak karat le. En umur 40 mentang hang bi karat le bak buk-buk yang nagat. Pulamnya kan sekadar umur 40, kabeh putih, mengkawin dengan nampak boh kainang dah haji kana melega tajak. Ada nak payah karat le yang kaji pre-pre pajan truk melemot. Haji pulang bak ni aju, nau tahu pulang bak ni aju. Dia anak kadang-kadang makin dua makin dah karat. Makin dua makin ya dia tak alih bisnis bak ni, tak fikir je kesaingan. Entah nak udip sabar dia. Di ujung tahu ba Allah yang mandum. Oh kan. Makana Yahya nadhiru maqalu, dianya itu bandingan apa yang mereka katakan yustahabbu lisaim tarkul ghibah. Oka kai grup fa inna zina ba'da tazwid akbah min kulli kabih. Karena melakukan zina, yang ditulis zina contoh, tapi maksudnya kan mecih zina juga dosa yang lain. Karena zina sesudah menikah itu lebih keji daripada setiap perkara yang buruk. Yang diberah ke perbandingan bahawa tanya menyata bermaksiat pada kali sempurna, tak sempurna tanya kan dengan kata umur 40, kali tajak wajib kan. Tanyaan karena putih boleh. Putih boleh kan makruh mencabut uban. Nah dalam sebuah hadis riwayat dalam sebuah hadis Ibrahim Nabi la tantafu shib, jangan kamu mencabut uban, fa innahu nurun yaumal qiyamah, karena uban itu menjadi cahaya di hari kiamat.
yang dalil hanggebi cabut uban. Mamna yang dia je kepengingat tanya. Dia tak luhur kata ingat le tiga ke. Ada yang dia duit kedua tu lah. Kalau saya tak luhur ingat le. Rumah kedua ro. Ingat ya. Tak luhur rumah kedua. Oh kabe putih. Misai kabe putih. Nah kakak yang agak berapa ngajak tahu bah. Pinyo kata bird putih. Tapi kira mudah tapi ni. Dah umur kan 50 fikir mudah. Kaji hanggebi cabut makruh hukum agama dah cabut putih kerana yang je kecahaya tengok orang kiamat. Wa man syaba syaibatan fil Islam, lanjutan hadis. Barang kasau beruban satu uban saja dalam Islam. Mana Islam di beragama Islam di baik orang kafir. Barang siapa yang beruban satu uban saja dalam Islam, kutibalahu biha hasanah, dituliskan dengan satu uban itu sabuh hasanah. Putih ba ulai tanya ditulis sabuh kebaikan. Wa hutta anhu biha khati'ah, dan gahapus sabuh kesalahan. Dan warufi'a lahu biha darajah, dan angkat dengan sebabna ubanyan ke tengok sabuh derajat. Mam yang nanti dipelu bawah sana. Nadir dirtono bawah sana. Jadi biarkan uban di kepala karena bisa menjadi hasanah. Allah hapus keburukan sesuai dengan berapa helai uban, Allah angkat derajat dan Allah beri kebaikan. Dan bisa menjadi cahaya di hari kiamat yang uban. Baik, belum uban ya, berada uban. Kultu buna yatih hanggebi kerjakan maksud ketika umur kaput pelau. Yang mio tanya tacok kesimpulan bagah-bagah, berarti mio kalau 40. Jut, pajan je layang, kan dengan angin, kesimpulan salah. Kena begah habayatuhnya hanggebi geyu halangi dro daripada perbuatan sia-sia dan maksiat mio kali dro umur 40, kai timah uban, kali jauh haji dan kali mengkawin. Yang boleh ikut. Nyan habanyan sama bandingan lagi haba ge sunatkan bagi orang puasa meninggalkan upat. Kan berarti mio hana puasa haji mupat. Bahasa ge sunatkan bagi orang puasa meninggalkan menggunjing demi untuk puasanya sempurna. Bukan berarti mio hana puasa silakan menggunjing. Kamu nampu anjuk compong kalafah kena. Berarti yang hukum menggunjing atau ribah tetap haram. Cuma mio tanya sedang berpuasa, hindari ribahnya demi puasa adanya bermakna atau mendapatkan pahala yang setimpal. Yang mana ke sia-sia puasa tenduk tenggerah sangat. Dan adalah Yahya bin Mu'ad berkata, ma'amaral insan fi hadhihi dar walau tala illa kanafasin wahid fi jambi aisyil jannah. Tidaklah panjang umur, ma'amara, i'maran berumur panjang. Tidaklah berumur panjang seseorang dalam ini negeri dunia meskipun lama sekali umurnya, kecuali sama seperti bandingan satu nafas saja bila di sisi kehidupan dalam syurga. Kita banding kehidupan dalam syurga, udip itu nyanyi walau tuk virtutun wartutun, lagi sabar nafas udip dalam syurga, ana beda. Wa man daya'a nafasan wahidan ya'ishu bihi aisyal abad annahu wallahi minal khasirin. Orang yang menyanyiakan satu nafas, yang dengan satu nafas tersebut dia akan hidup selama-lama di akhirat, sesungguh orang tersebut demi Allah termasuk orang yang merugi. Yang sabar nafas kan mesti jim, sabar nafas tak sia-sia. Padahal dengan tabuh wate yang dah sia-sianya minta pubuk ibadat, dia akan udit lama-lama ada akhirat balasan ji. Yang enggak anggap dia ruko. Adalah Ka'ab al-Ahbar berkata, asyab al-muta'abbid ahabbu ilallah minasyekh al-muta'abbid. Seorang pemuda yang gemar beribadat lebih Allah cintai daripada seorang tua yang gemar beribadat. Yang muda tak ibadat, malah tak hindari daripada hal-hal yang bisa merusakkan agama tanya. Yang luar biasa kecintaan Allah kepada orang muda. Umar rajulun ala Hudzaifah bin Yaman, dan melewati seseorang dengan Hudzaifah bin Yaman. Hudzaifah bin Yamannya sirah sahabat Nabi yang memiliki keistimewaan mampu mendeteksi orang-orang munafik dalam hati. Yang orang munafik dalam hati oleh Hudzaifah bin Yaman yang gedepu. Sampai waktu meninggal Rasulullah nalika wafat, para sahabat put, contoh Umar dan sahabat-sahabat yang lain,
Dia nak orang meninggal hang gejak ile segolong kepastikan Hudzaifah bin Yaman gejak. Sebab jangan-jangan mihana gejak Hudzaifah kadang bisa-bisa orang meninggalnya orang munafik. Dengan bisa mengetahui rahasia, katakan sahib sir Nabi. Sahib pemilik rahasia Nabi tentang orang-orang munafik. Yang Hudzaifah bin Yaman. Sebab di kalangan sahabatnya kemuliaan yang Nabi yang paripurna, sempurna, pada para sahabat terbagi-bagi yang sama mendung. Nah, sahabat yang punya keistimewaan khusus mampu melihat tanda-tanda orang munafik. Sahabat lain hana keistimewaannya, nah terbagi-bagi. Yang Hudzaifah bin Yaman. Okay. Kiban begah li Hudzaifah pernah lewat sira urang di depan Hudzaifah bin Yaman. Wa haulahu futiyan julus, di sekeliling Hudzaifah bin Yaman ada beberapa pemuda yang sedang duduk. Lewat sira urang di atas Hudzaifah bin Yaman, di sekeliling Hudzaifah bin Yaman nak pemuda yang sedang duduk bersama Hudzaifah. Waqala, maka berkata lelaki tadi, ma lihaula il ahdas haulak, apa gerangan mereka itu para pemuda di sekeliling kamu? Urusan noknya nah, duduk ngendron. Kemudian dapat tanya, ahdasnya orang ban hudus. Hudus kan hadisun baru. Mana ahdas orang mentang muda. Maliha ulail ahdas haulak, apa gerangan mereka itu para pemuda di sekeliling kamu? Waqala jauh li Hudzaifah bin Yaman, wa halil khaira illa fi syabab, wa halil khairu illa fi syabab. Hal istifham ingkari makna nafi. Bukankah kebaikan itu kecuali pada pemuda? Ama samita, adakah kamu mendengar sabda Rasulullah? Oh, firman Allah Ta'ala kan sabda Rasulullah. Firman Allah Ta'ala, qalu sami'na fata yadhkuruhum yuqal lahu Ibrahim. Di Nabi Allah Ta'ala kepuja anak muda lah Al-Quran. Anak muda tu, anak muda yang ipegah le urang, ya le urang yang Ibrahim. Ada bermakna ayat, mereka berkata kami dengar seorang pemuda yadhkuruhum, mencela akan mereka itu berhala. Yadhkuruhum mencela ni. Nanti orang anak muda sering cela-cela berhala. Yukal ipegah le urang nan anak muda Ibrahim. Nabi Ibrahim maksud. Allah Taala kepuja anak muda yang bernama Ibrahim yang mencela berhala sembahan orang-orang musyrik, orang kafir. Dan dalam ayat lain Allah Taala kepuja orang muda kerana Allah Taala innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sungguhnya mereka itu adalah pemuda yang beriman dengan Tuhan mereka. Dan kerana Allah Taala lain qala li fatahu atina ghada'ana. Berkata Nabi Musa bagi pemudanya, maksud pemuda ini anak murid ke? Berkata Nabi Musa bagi anak muridnya Nabi Musa, atina ghada'ana, bawa kepada kami akan makanan kami. Dan Allah la yab'as nabiyan illa huwa syab. Allah nak utus nabi kecuali dalam keadaan mentangmu muda. Kemudian langit tadabbur nam tulis ma balagha ahadun sab'ina sanah ila istaka min ghairi illah. Tidak sampai seseorang akan 70 tahun kecuali dia akan mengadu daripada alasan. Orang yang kata umur 70 tahun dia galak mengadu alasan. Itu jamai pegali anai uruh ananya anaji anampu alasan kenyeh. Hayam dia kata umur 70. Gaji dalam truk sianyan manfaatkan untuk kebaikan-kebaikan. Apa yang kata truk sia lagi dia ka pekenya raja ke Jawa Dan dalam Muhammad bin Hasan berkata la tatulub min nafsika al-amal fi hadhihi sanah misla amaliha fi sanatil lati qablaha. Jangan kamu cari daripada diri kamu amalan dalam ini tahun sama seperti amalnya diri kamu dalam tahun sebelumnya. Alhamdulillah. Baik tak fikir tengok tanya ibadat kali ni sama ke berapa je. Beda umrah dekat Tuhan. Tapi jamun tajak surah dua ke. Tinggal di Makkah meli umrah, melempap bubuk umrah meli mangga. Nyino kadang-kadang 3, 2 ke tak gaib. Alhamdulillah ke jamun. Jamun dah yang masjid kadang-kadang le habis sembahyang taduk dah baca Quran mai tengah jam atau sejam. Kali hana jalan salim dah. Awak je rumah taduk le. Dah tun le lupi kata kiran taut. Yang masuk dah bukan. Di baik tak bersama buat ibadat yang dah pubut dalam tunyo tak pubut lagi yang bak tun liker hanente. Jangan kamu cari dari diri kamu akan amal dalam ini tahun sama seperti amalnya diri kamu dalam tahun sebelumnya. Karena manusia itu setiap hari dalam kekurangan. Makin urang makin kurang umur. Maka kekenle Hasan Basri
Ya ibna Adam inama anta ayyam. Wahai manusia, sesungguhnya kamu itu kumpulan hari. Tanyanya kumpulan hari. Kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dhuka. Uro berlalu satu hari, tanya berkurang satu bahagian dari umur. Di umur tanya manusianya adalah kumpulan dari umur-umur. Seuro gadah umur, seuro berkurang, maka tanya gadah sebahagian. Orang kerabih. Maka kila dan dikatakan orang bagi seorang syekh, Nasirul Syekh urun tanya, kaifa haluk? Apa kabarnya? Maka su'ud sara yasbakuni man huwa ma'i. Jadilah mendahulu akan aku oleh orang yang bersamaku. Tempuh apa alimnya? Urun saja nanali Allah ba Allah. Adiji berarti itanya kan hanya tinggal menunggu antri bajan kah? Urun saja nikah anali wa yudrikuni man huwa khalfi, dan disusul akan lun oleh orang yang di belakang lun. Artinya orang yang sajan kalau pahu ke kawai geja, dan orang yang umu jiuh likat tanya pun ka santik ngandanya orang. Tiga-tiga ada. Wasirtu ansa kulla syai' sami'tuhu minal khair. Dan jadilah aku sekarang melupakan seluruh sesuatu yang pernah aku dengar daripada kebaikan. Yang kedua, kata tua tu kalau tua mua. Wasirtu idza kumtu danat minil ardu, dan jadilah aku apabila aku berdiri mendekat daripada aku oleh bumi. Yang bahasa kiasan payah ge membungku. Katanya udang cat ali kan jauh nayo. Mai tadang kamu no hanjit lecet kata nayo. Yang makna bahasa inan. Jadilah aku apabila aku berdiri mendekat daripada aku oleh bumi. Dan apabila aku duduk menjauh bumi padaku. Ya kira tak duduk langsung tersentuh dengan ali. Orang kata kek hanya geduk di atas ali, payah geduk di kursi. Kursi kan berarti punggung kan jauh kan buma kan tanah. Bahasa kiasan mendum. Maksud jin bukan ali normal lagi awal. Iga taidang jauh dengan tanah, dia ada tadang tahun tanah. Iga taidu melapik tanah, dia ada tadu jauh tanah balik. Ini kata kek ingat payah duduk di kursi. Saya jawab kau di kah gabu rumah minta kursi lah tanya. Anjir duduk di atas ali. Iga taidu langsung melapik dengan tanah. Tanya mana? Payah duduk di kursi lah. Nah, meduk payah anjir payah hadang sada lah. Memang jauh-jauh dengan tanah. Wasirtu ubsiru al-wahid isnin, dan jadilah lun aku pandang satu orang di dua mata. Mata kayan, katara. Mata karabun katara, urang mulai siro, dua mata dua. Namanya kamdan-kamdannya pun fikirlah man. Waswadda minni ma kuntu uhibbu annahu yabid, dan menghitam daripadaku sesuatu yang adalah aku senang bahawa dia putih. Ada yang broken galak tu putih, orangnya kaitam, figo kaitam, broken putih. Dan memutihi padaku sesuatu yang adalah aku senangi dia hitam. Broken tu galak hitam. Nya yang galak hitam ke putih, atau yang galak putih ke hitam. Balik-balik nah. Yang akan balik-balik lagi kan berarti tanda karabi nali. Washtadda minni ma kuntu uhibbu annahu yali, dan mengeras daripadaku sesuatu yang adalah aku senangi bahawa dia lunak. Jaro hanjut lidah regam. Bukan jaro lunak, regam. Akan mengeras sana hanjut li. Ada yang belumi kakri. Walana mini, dan lunak ibadaku sesuatu yang adalah aku senangi bahawa dia keras. Ada yang belekri kalau mi. Ada leho tinggal di depan kan. Jadi ada yang berlelemi kakri, ada yang belekri kalau lelemi yang tanda ke Tuhan. Pada amal ya akhi, maka renungilah wahai saudaraku, ma dzakartu laka, apa yang sudah aku jelaskan bagi kamu. Wastaghnim syababaka, dan ambillah kesempatan masa mudamu. Waraqi masyibaka, dan raqi'an tampai, raqi topanglah masa tuamu dengan memperbanyak istighfar. Ini nasihat terakhir kepada Syekh Abdul Wahab Syarani. Apa yang kali lom pegah mana ci renungi kembali, ci hayati, renungi, maknai, dan ambil kesempatan di mentang nama masa muda. Wate tanah, wate tadang mentang jauh, wate tadu mentang tau, balik. Urang dia tak usiro dia tak dua-dua ada.
Sampai tak utira dua tak dua pun tahu dia. Nyan diucap kesempatan dengan mentang usia muda dan masa tua tanya tak topang dengan perlu istighfar. Tanya yang ka umur kaitan usia senja, ka sepuh yang perlu istighfar. Tak tumpang dengan istighfar. Dan ibadat sangat elok. Ibadat tanya hanya dah jaga yang wajib-wajib pegang, tu tak perlu ibadat sunat elok. Nak sembahyang tahajud, sembahyang witir dah tengah malam, belum tengah musim sejuk, ujiannya haik. Kata kilan tulung tu. Ampas ngengen selimut dah teman witir, dak tu sembahyang kan. Lagi dapoh ke, popet malam bakat tu sembahyang. Lagi dapoh sejuk mengkip-kip. Nyan nya katruk atas lengan perlu istighfar tu. Jaga saya yang wajib-wajib, yang sunat haik tak perbanyak, perlu istighfar. Allah yaftah bil istighfar, mala yaftah bit tafkir. Allah akan membuka sesuatu dengan istighfar, sesuatu yang belum tentu Allah buka dengan berfikir. Berfikir hal-hal yang perlukan sifatnya untuk dunia saja, kan ke akhirat, tapi kurang dah istighfar kadang-kadang. Padahal Allah gebi jalan, gebuka jalan itu yang gara-gara istighfar, kan gara-gara le berfikir. Yang mida tempu but lagi nasihat tanya, fala'allaka tajibaru ma in sada. Maka mudah-mudahan kamu dapat menempel akan apa yang retak daripada agama kamu. Masa muda tengok dia terbuang-buang, masa muda dia dapat layang, masa muda sering hidup dalam kelam, jauh daripada ibadat, sering hana sembahyang, hana daturi Tuhan, puasa Ramadan hana tengok, ibadat hana tapu hana. Nyo masa mentang usia gebila Allah bila tak tampai, tak tumpang dengan istighfar, mudah-mudahan hanya bisa menambal apa yang retak daripada agama. Agama tanya kalau retak, kalau bekah-bekah, kalau robek dengan sebab perilaku tanya, tak tambal kelai tanya dengan memperbanyak istighfar. Alhamdulillahirabbil alamin.